Sora. Ghe xe un Sergio L'Oreal, nostro concorente che xe a starto, torej. Tokrat odlično. To je trenutno šesti izid, potem za njim njegov rojak Pavel Kotoč in potem Ivan Božič. Nenad Kolman v Hondo že zapodil po progi navzgor, za njim je